Halo guys. Hari ini aku mau ke dokter karena lagi gak enak badan. Batuk, pilek, tenggorokannya sakit, demam, kepala sakit juga dari kemarin. Tapi hari ini aku baru mau ke dokternya. Jadi maaf kalau berisik. Buat kalian teman-teman semua, jaga kesehatan, makan yang bergizi, istirahat yang cukup. Soalnya lagi musim corona kayak gini kan, dokter juga bilang banyak virus kayak gitu kan. Jadinya ya mudah-mudahan semoga aja nggak ada gimana-gimana. Jujur aku takutnya ya, karena lagi musim corona kan, pandemi corona, jadinya jujur aku takut. Kami sih sebenarnya nyuruh dari kemarin ke dokter, tapi aku takut ya, takutnya bener-bener corona aja. Tapi sih pas aku searching di Google ya kan, ciri-ciri orang corona tuh ya, alhamdulillah sih nggak di aku gitu kan, kayak gitu. Jadi ya alhamdulillah, mudah-mudahan mudah-mudahan lah, bismillah, mudah-mudahan memang enggak. Aku jalan dulu ya, nanti lanjutin lagi kalau udah nyampe. Oke. Halo, nyambung lagi. Maaf ya kalau suaranya nggak jelas, kalau aku pakai masker terus berisik di dekat jalan. Aku udah di puskesmas, lagi nunggu obat. Alhamdulillah, cuman batuk pilek biasa, enggak yang gimana-gimana. Jujur aku udah takut banget karena lagi musim pandemi corona kayak gini kan, jadinya apalagi hampir sama kan tanda-tandanya, gejala-gejalanya kayak flu gitu kan. Cuman katanya ada bercak-bercak gitu di tubuh. Nah, alhamdulillah aku nggak ada. Aku benar-benar cuman yang batuk pilek aja. Aku sama mamaku sepi di sini. Lagi nunggu apoteker. Kebetulan nggak jauh dari rumahku ke sini, jadi bisa jalan kaki. Tadi sudah dianterin sama teman kakak naik motor, karena jujur aja aku agak lemas, jadinya ya gitu deh. Alhamdulillah banget. Jujur aku udah takut, kepikiran aku aduh jangan-jangan gue kena gitu kan, amit-amit jawang bayi, naudzubillah menjalin jauh-jauh. Aku mikirnya anakku nanti gimana, karena dia kan ASI kan kayak gitu, nanti anakku gimana, aku mikirnya kayak gitu. Tapi alhamdulillah enggak, semuanya lancar, nggak ada gimana-gimana kayak gitu. Aduh, alhamdulillah lega, rasanya lega. Sampai suamiku juga semalam aku sama suamiku, aku bilang aku takut. Kenapa? Aku takutnya ya kayak gitu kan, aku bilang kayak gitu sama dia. Terus kayak tadi dia, tapi lu kalau pergi-pergian selalu pakai masker kan? Iyalah, aku bilang gitu. Biar kan pergi-pergi jauh ke depan rumah aja, aku bilang aku keluar pakai masker. Aku bilang kayak gitu kan. Nah kan nggak tahu kita nanti yang ada orang yang ajakin kita ngobrol, kita nggak tahu dianya positif atau negatif kan. Kayak gitu, jadinya ya selalu pakai. Sebentar ya. Lagi dibikinin obatnya. Kita lanjut lagi. Oke. Halo. Jumpa lagi. Ngeblur. Soalnya gak bagus pencahayaannya. Ini lagi siang. Tapi aku nyala lampu. Aku udah sampai rumah. Terusnya ternyata nih si Krucil bangun. Nih orangnya bangun, akhirnya ganti baju, cuci tangan sampai rumah, ganti baju, susuin gitu. Ini orangnya udah minum obat juga. Aduh, taruh kak, aduh mamanya. Nah, aduh.
Halo, gimana? Halo, halo. Hmm, apa? Buat teman-teman semua, jangan lupa jaga kesehatan ya. Makan yang sehat, makan yang banyak, makan makanan yang bergizi, minum vitamin, istirahat yang cukup, dan jangan terlalu sering berpergian keluar. Itu diusahakan, kecuali kalau urusannya penting atau apa darurat kayak gitu baru deh. Terus kalaupun pergi-pergian jangan lupa bawa masker, terusnya hand sanitizer dan semacam itulah perlengkapan tempur. Karena sakit itu mahal. Kenapa aku bilang mahal? Pertama, kita nggak bisa nikmat. Kalau kita sakit, kita nggak bisa nikmatin waktu kita bersama keluarga, ya kan, bareng si kecil. Kalau yang udah punya anak gitu kan, bareng istri, bareng suami, pasangan, keluarga, ibu, bapak, kakak, adik, kayak gitu kan. Apalagi di sekarang ini lagi pandemi kan, pandemi corona. Jadi ya kita semua harus bisa jaga-jaga kesehatan kayak gitu. Perbanyak makan sayur, buah, vitamin, susu, segala macam. Makan makanan yang bergizi gitu. Ini demamnya udah enakan, udah turun. Jujur tadi aku pas sampai sana takut banget. Kenapa? Soalnya aku takutnya ya positif, tapi untungnya enggak, alhamdulillah. Gitu kan, cuman batuk pilek biasa gitu. Terusnya sekarang juga panas udah mulai turun. Kemarin sih waktu awal pertama ngecek itu kan 36 berapa gitu kan, masih normal. Terusnya malamnya itu aku cek 37. Nah tadi sebelum berangkat itu 37,8. Nah aku kasih tahu suami, tapi alhamdulillah ya gitu kan, alhamdulillah sekarang udah agak enak. Aku udah minum obat juga gitu. Kenapa aku lebih sering memang berobat ke puskesmas? Kenapa? Karena ada yang bilang ke aku, dokter ya maksudnya, apa, dosis-dosis di puskesmas itu enggak, maksudnya mereka tuh ngasihnya bertahap gitu loh, enggak langsung yang jebret, maksudnya dosisnya tinggi gitu kan. Jadinya kalau kita udah terbiasa minum obat dengan dosis tinggi kan, dosis yang rendah nggak mempan gitu kan. Jadi tuh oh yo, jadinya maaf, kalau di itu tuh dosisnya pertama dikasih dosis yang rendah dulu. Apalagi untuk yang kayak aku kan menyusuin gitu kan, nyusuin jadinya lebih aman kayak gitu. Nyusuin sama hamil tuh kan gitu, jadinya lebih aman lah. Karena kayak tadinya mama juga kan, aku sama mama itu karena mungkin udah nggak mempan ya gitu kan, yang 12,5 miligram obat darah tingginya, jadi ditaikin tadi jadi berapa gitu. Aku belum lihat sih obatnya mama, karena sampai rumah aku udah bangun cuci tangan, ganti baju gitu kan, terus nyusuin. Habis nyusuin aku minum obat dulu, minum obat nyusuin lagi. Dan sekarang anaknya itu sudah. Nah ini kalau misalnya agak ngeblur atau gimana, ini mohon maaf, karena penjahitannya kebetulan di luar lagi mendung gitu kan, lagi mendung. Jadi kalau nggak nyala lampu gelap banget kayak gitu. Soalnya kan takutnya nih, karena ini kan udah merigil kan. Nih liatin aja, lagi gigitin lidiaren. Apa lidiaren? Siapa di rumahnya yang masih nyimpen lidiaren atau punya lidiaren? Ini namanya untuk penangkal ya, bagi yang punya anak atau lagi hamil. Ini aku beli waktu di hari-hari Bintaro, dekat yang Permata itu, gedung Permata, Premier Bintaro itu, sedang Premier Bintaro. Aku beli 25.000. Yang jualan kakek-kakek gitu, dia jualannya dari sore sampai malam, kasian juga sih.
maaf nih. Kayak gitu nih anaknya. Tadi papanya juga udah nelpon, suamiku udah nelpon. Dia nelpon terus malahan gitu kan, emang dia mah orangnya gitu, nelpon terus katanya udah nyampe belum, udah jalan belum, udah, terus gimana apa kata dokternya gitu gitu kan, terus obatnya dikasih obat apa aja, berapa kali minumnya kayak gitu gitu. Terus ya udah kalau udah nyampe rumah kabarin gitu. Tapi pas nyampe rumah juga sambil nyusuin langsung deh nelpon papa ya kak, deng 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 deng. Kayak marshmallow pipinya. Loh, marshmallow, oh, di. Mau agak ngeblur ya, penjayaannya agak jelek, aduh duh. Tuh kan sama aja. No no, no, mama nggak kemana-mana sayang. Makanya harus dulu, aduh duh. Dia gitu kalau aku bangun tuh sengaja aku mau keluar kok, ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Nah, sampai di sini dulu ya, Om, Tante, videonya. Disambung di lain video lagi. Iya, Mama mau istirahat dulu habis pulang berobat. Jangan lupa jaga kesehatan, perbanyak minum air putih, makan makanan yang bergizi. Aduh, perbanyak sayur dan buah. Aduh, vitamin. Dan jangan terlalu sering keluar rumah. Kalau keluar rumah jangan lupa selalu menggunakan masker dan bawa hand sanitizer. Bye bye. Bye bye nya gimana papanya? Bye bye. Udah sibuk. Udah disambung di lain video ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.